لا لا مشكله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Am ba'du fa inna asdaqal haditsi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu biratin dalalah wa kullu dalalatin muslimin wal muslimat bapak-bapak ibu-ibu yang semoga dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah pada malam hari ini kita kembali berada di majlis ilmu Yang semoga Allah SWT memberikan keberkahan kepada kita Juga keberkahan kepada masjid yang kita gunakan Untuk uh, bermajlis Kerana majlis ilmu disebut oleh Nabi SAW Sebagai salah satu uh, taman surga Irta'u min riyadil jannah Iaitu riyadil jannah Taman-taman surga Beliau menyebutkan hilakuz zikr Iaitu majlis-majlis zikir -majlis, majlis ilmu Maksudnya ya majlis majlis ilmu maka adalah sebuah keagungan dan kemuliaan bagi seorang hamba jika Allah memberikan kemudahan kepadanya dan kegembiraan kepadanya ketika dia menghadiri majlis ilmu ya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala baik kita sudah menyampaikan tiga kaedah ya mengenai uh, tazkiyatun nafs mensucikan jiwa ya. siapa yang ingat tiga ini Sebelum kita masuk pada yang keempat Yang pertama apa? Tauhid Yang kedua Doa Yang ketiga Al-Quran sebagai sumbernya Ada yang Siapa yang jawab ini? Nggak ada yang jawab ya Baik Tauhid Kemudian berdoa ya. Kemudian Al-Quran sebagai sumber Membersihkan atau mensucikan Mensucikan jiwa Baik Kau muslimin dan muslimat rahim ya Kita lanjutkan pada kaidah yang keempat Al-Qaidah turrabi'ah Kaidah yang yang keempat Iaitu InsyaAllah Jazakallah khairan Insya ha. Ittikhadul uswatil uswah wal qudwah Ittikhadul uswah wal qudwah Iaitu Harus ada contoh dan teladan Jadi mengambil contoh dan dan teladan ya. Tentu saja dalam hal ini teladan dan contoh kita adalah Nabi Muhammad sallallahu ya. alaihi wasallam. Jangan ustaz jadi teladannya, jadi contohnya enggak. Kalau ustaz itu pasti kurang. Ya, pasti ada kekurangan. Ya. Yang diteladani itu Nabi Sallallahu ya. Alaihi Wasallam. الله سبحانه وتعالى تلا بافيرمان تنتاحليني تلا القران الكريم تلا سورة الاحزاب سورة الاحزاب آية وابلو قوبلو ساتو لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الاخر وذكر الله كثيرا لقد كان لكم سنجو بن البنار تلا ادب fi Rasulillah dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah teladan yang baik. Ya. Yeah. Bagi siapa? Liman kana yarjullah barang siapa yang berharap kepada Allah, berharap berjumpa dengan Allah. Ya. Yeah. Dan berharap wal yaumul akhir balasan pada hari akhir. Wa dzakarallaha katsiran dan senantiasa banyak mengingat mengingat Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa yang meneladani selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagum pada ustaz kagum pada dai kagum pada ulama ya sehingga dia berwala dan bara berdasarkan cinta dan bencinya kepada ulama tersebut maka dia telah tersesat karena selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti salah pasti ada salahnya pasti ada kurangnya Maka barang siapa yang mengaku mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia harus mengikuti orang yang tidak mungkin lagi salah. Ya. Yaitu siapa? Para sahabat yang mengikuti Nabi sallallahu ya. alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai teladan yang tidak pernah salah terpelihara. Kemudian para sahabat yang telah dijamin pemahaman mereka oleh Allah Subhanahu wa taala dan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan, Mankan mustannan falyastanna biman qad mat. Barang siapa yang mengikuti sunnah hendaklah dia mengikuti sunnah orang yang telah mati. Maksudnya para sahabat radhiyallahu anhu ya. Karena mereka mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa orang yang telah meninggal tidak mungkin lagi melakukan kesalahan. Sementara orang yang hidup ya sehebat apapun dia bisa jadi suatu saat dia akan tergelincir wal a'udzubillah. Ya. Nah, Al-Imam Ibn Kathir berkaitan dengan ini, rahimahullah, berkaitan dengan ayat ini, beliau mengatakan, ya, ayat 21 surat Al-Ahzab ini, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنًا Beliau mengatakan, هَذِهِ الْآيَةُ الْكَرِيمَةِ أَصْلٌ كَبِيرٌ فِي التَّأَسِّي بِرَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ فِي أَقْوَالِهِ وَأَفْعَالِهِ وَأَحْوَالِهِ ya. Ada tiga perkara disebutkan oleh Al-Imam Ibn Kathir Rahimahullah dalam Dalam menafsirkan ayat ini Al-Imam Ibn Kathir ini bermazhab syafi'i Bila ya. mengatakan ayat yang mulia ini Ya Merupakan Pondasi yang sangat besar Satu pokok yang sangat besar Tentang Meneladani Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Dalam tiga perkara Dalam ucapannya Fi akwalih ya segala zikir-zikir beliau ucapan-ucapan beliau itu harus jadi teladan bagi kita ya. kemudian wa'afalihi dan perbuatan-perbuatannya wa ahwalihi dan segala keadaannya bagaimana beliau berpakaian bagaimana beliau memakai sendal bahkan ya bagaimana beliau tidur miring ke kanan menghadap kiblat bagaimana beliau minum ya duduk ya, dengan tangan kanan ya, dan dalam segala keadaan ya, segala keadaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagaimana kemudian ucapan beliau bagaimana zikir beliau bagaimana doa beliau tinggal kita ikuti sungguh mengherankan ada orang sanggup 6 jam sehari membaca wiridan yang tidak berasal dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tapi membaca zikir pagi dan petang hanya seperempat jam Tak sanggup ya. Itu akan teruji kita mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam atau tidak ketika kita berbenturan misalnya ini zikir dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini zikir dari selain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pilih yang mana? Misalnya doa perlindungan untuk anak dan ada mantra perlindungan dari dukun, ada doa perlindungan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, pilih mana? Ya. Kita sebagai muslim, sebagai mukmin harus meneladani Nabi sallallahu alaihi wasallam karena Allah telah menjadikan teladan yang baik pada diri beliau. Kemudian Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah beliau mengatakan قال قوم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم إن نحب ربنا فأنزل الله تعالى هذه الآية قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم آل عمران آية 31 سورة آل عمران آل عمران آية 31 Al Imam Al Hasan Al Basri rahimahullah mengatakan ada satu kaum satu golongan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka mengatakan kami sesungguhnya mencintai Allah mencintai Tuhan kami mereka mengaku mencintai Allah Subhanahu wa taala maka Allah turunkan ayat ini katakanlah wahai Muhammad jika kalian benar-benar mencintai Allah SWT, Yuhbibukumullah Allah pasti mencintai kalian dan mengampuni dosa kalian dan Allah Maha Pengampun Maha Penyayang. Ayat ini dinamakan oleh para ulama sebagai ayatul imtihan. Ayat penguji cinta. Ayat untuk menguji cinta kita kepada Allah. <coughs> cinta palsu atau cinta yang murni. Dan kita bisa menguji diri kita sendiri. Dengan ayat ini. Kalau kita mengaku mencintai Allah, beribadah hanya kepada Allah, mengharapkan rida Allah, mengharapkan balasan Allah, ya, maka uji kita diri kita dengan ayat ini. Kita mengikuti Nabi SAW atau tidak. Atau lebih memiliki, memilih untuk mengikuti adat istiadat. Atau ajaran-ajaran selain dari Nabi SAW maka ayat inilah sebagai penguji keaslian cinta atau palsunya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala soal mengaku semua orang bisa ya. bukan soal mengakunya yang penting kita mengaku mencintai Allah semua orang bisa tapi yang penting itu Allah mencintai kita atau tidak makanya al-imam Ibnu Qayyim al-Jauziyah mengatakan laisa laisa sya'nu an tuhibba walakinna sya'na an tuhibba bukanlah penting bukan itu urusan yang penting engkau mengaku mencintai bukan itu tapi yang penting itu apakah engkau dicintai oleh Allah atau tidak dan nah, perhatikan kaum muslimin dan muslimat rahimahuna wa rahmakumullah ada dua keutamaan dalam mengikuti nabi sallallahu alaihi wasallam dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang mengikuti nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi dua keutamaan oleh Allah SWT dalam ayat ini Yang pertama dicintai oleh Allah Dicintai oleh Allah Ini yang penting Kalau kita mengaku kita mencintai Allah Tapi Allah tidak mencintai kita Percuma Kalau ingin memastikan apakah Allah mencintai kita atau tidak Ikuti Nabi SAW Kemudian diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Diampuni wa yaghfir lakum dzunubakum. Jadi mungkin kita sebelum mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak berada dalam kesesatan, dalam penyimpangan, dalam maksiat ya, dalam pembangkangan, dalam dosa. Kemudian kita tahu kita harus mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ikuti. Dosa-dosa itu akan Allah ampuni. Subhanallah. Allah beri kita keutamaan yang sangat besar. Pertama Allah cintai, yang kedua Allah ampuh. ampuni. Jadi kalau kita misalnya begini, kemudian setelah kita belajar agama, belajar Islam dari sumbernya yang murni. Ternyata banyak kita memiliki kesalahan pada masa lalu. Uy, ternyata saya banyak salah ini. Jangan gengsi merubah diri. Ya. Jangan gengsi. Karena dengan mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah akan ampuni dosa kita. Adapun nenek moyang kita, orang-orang tua kita yang terdahulu, itu urusannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan dengan kita. Biarkan antara mereka dan Allah. Kita nak bertanggung jawab terhadap amal mereka. Seringkali banyak penolakan untuk mengikuti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ah, dulu pak, naik moyang wat dulu pak. Ya. Nabi Musa Salam ketika ditanya oleh Fir'aun, "Kala fama balu kurunil ula." Fir'aun berkata, "Wah, oh, gimana orang-orang dulu dong?" Fir'aun beralasan, dia begini, orang dulu juga begitu. Nabi Musa alaihi salam menjawab, "Qala ilmuha inda Rabbi. La yadhillu Rabbi wa la yansa. Qala ilmuha inda Rabbi fi kitab. La yadhillu Rabbi wa la yansa." Ilmunya ada pada Tuhanku dalam kitab. Tuhanku tidak salah dan tidak lupa. Itu bukan urusan kita. Yang bertanggungjawab terhadap diri kita adalah kita maka jangan tolak untuk mengikuti nabi sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tuhibbunallah jika kalian kata Allah Subhanahu wa taala benar-benar mencintai Allah. Maka dengan ini ya barang siapa yang tidak mengikuti nabi sallallahu alaihi wasallam berarti tidak mencintai Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah tidak mencintainya dan Allah tidak mengampuninya. Dan barang siapa yang mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Allah membalasnya dengan cinta kepadanya dan mengampuni dosanya. <coughs> Baik. Maka mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan meneladani beliau ya adalah bukti ya. Bukti jujurnya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala karena mengikuti dan meneladani Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengikuti jalan beliau yang lurus itulah inti dari mensucikan jiwa itulah hakikat mensucikan jiwa itulah dia mensucikan jiwa maka tidak mungkin seorang hamba bisa membersihkan dirinya membersihkan jiwanya tanpa mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tidak mungkin seorang hamba bisa mencapai kesucian jiwa tanpa mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustahil ayat ini luar biasa sekali. Kalau ingin berkaca, berkacalah dengan ayat ini. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jangan ikuti ikut ustaz fulan, saya ikut ulama fulan. Enggak. Ikuti mereka karena mereka mengajak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengajak kepada Allah dengan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan jadikan kalau sudah ini ustaz favorit saya. Apapun kata dia benar itu salah. Itu tidak mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian banyak orang-orang ulama-ulama yang buruk, yang jahat mengada-adakan dalam agama ini cara-cara ajaran-ajaran yang mungkar ya. yang diakui bahwasanya ajaran ini bisa membersihkan jiwa Saya pernah bertemu seorang anak muda dia mengikuti suatu ajaran dan dia mengatakan untuk membersih-bersihkan jiwa. Ajarannya menyimpang dari ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara ajarannya adalah kalau apa tubuh bagian tubuh ini yang melakukan dosa, dia tampar. Misalnya matanya melakukan dosa, dia akan pukul-pukul matanya. Ini tidak diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tangan maka tangan dia pukul-pukul. Dada maka dada dia akan pukul Hatinya berburuk sangka atau Dadanya akan dipukul-pukul Ini bukan ajaran Islam Maka ini hatinya tidak akan pernah suci ya. Ini banyak Ulama-ulama yang sesat dan menyesatkan Adakah? Ada Adakah ulama yang sesat dan menyesatkan? Ada Siapa yang mengatakan? Nabi SAW Kalau beliau bersabda mengingatkan umatnya Al-hadis riwayat Imam Abu Daud. Inna akhwafa ma akhafu alaikum al-a'immatul mudillun. Sesungguhnya yang paling aku takutkan atas kalian wahai umatku adalah imam-imam yang menyesatkan. Pemimpin dunia atau pemimpin akhirat yaitu para ulama. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah mengingatkan umatnya tentang sesuatu berarti sesuatu itu ada karena beliau tidak berdusta hmm. cirinya apa menyelisihi nabi sallallahu alaihi wasallam mereka membuat ajaran wiridan ini wiridan ini zikir ini ya mereka tentukan di tempat begini dan begitu jumlahnya sekian dan sekian ya kalau pengikutnya tidak mengikuti ajarannya dia marah Padahal dia sendiri menyelisihi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Aneh itu. Orang tidak mengikuti ajaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, enggak apa-apa bagi dia. Tapi orang enggak mengikuti ajaran dia marah. Dan ini banyak. Dan apa yang saya sebutkan tadi ada orang sanggup membaca wirid enam jam sehari itu. Ini pelakunya sudah bertobat. Lalu saya arahkan untuk berzikir pagi dan petang. Luar biasa. Allah memberikan perubahan yang luar biasa pada diri. Yang dia lakukan selama bertahun-tahun dan dia dalam keadaan ketakutan. Karena zikir yang dia baca itu menyelisihi sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Allah beri hidayah. Kemudian dia tinggalkan, dia cukupkan diri dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. ما الله ربه أعداني من جديد كم مسلمين رحمني رحمكم الله الإمام ابن القيم الجوزية رحمه الله من يتاكا <applause> تزكية النفوس أصعب من علاج الأبدان وأشد فمن زكى نفسه بالرياضة والمجاهدة والخلوة التي لم يجئ بها الرسل لم يجئ بها الرسل هو كالمريض الذي يعالج نفسه برأيه وأين يقع رأيه من معرفة الطبيب. فالرسل أطباء القلوب فلا سبيل إلى تزكيتها وصلاحها إلا من طريقهم وعلى أيديهم wa bi mahdhil inqiyadi wat taslim lahum wallahu ini ucapan yang sangat luar biasa dari seorang imam ahlu sunnah ya. beliau mengatakan mensucikan jiwa itu lebih sulit daripada mengobati badan dan lebih berat badan kalau sakit itu tidak seberat mengobati jiwa kalau sakit Maka barang siapa yang mensucikan jiwanya dengan riadah, mujahadah, dengan latihan, dengan bermujahadah, dan khulwat yang tidak dibawa oleh para Rasul. Tidak ada diajarkan oleh Rasul. Ya. Mensucikan jiwa dengan zikir, dengan meng mengadakan riadah atau mujahadah atau khulwat, ya. yang mana tidak dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga tidak dibawa oleh para rasul sebelum beliau alaihi wasallatu wasallam. Maka orang ini kata beliau, kal marid seperti orang sakit yang mengobati dirinya dengan pendapatnya sendiri. Ah, mungkin sakit saya ini, lalu dia cari obat sendiri. Mungkin sakit saya ini, dia tidak punya ilmu. Apalah ya. Pendapat dia sendiri dibandingkan ilmu para doktor, ilmu para tabib yang memang pelajari ilmu untuk mengobati badan. Ya. Ya. Para rasul itu kata beliau adalah attibbaul qulub. Para rasul adalah tabib-tabib atau dokter-dokter hati. Mereka lah yang bisa mengobati hati karena mereka adalah utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada jalan untuk mensucikan hati, mensucikan jiwa tidak ada jalan untuk menjadikan jiwa ini bersih, baik Kecuali dengan jalan para Rasul Yang ditutup dengan Rasulullah SAW ya. Bagaimana caranya? Dengan murni mengikuti dan menyerah berserah diri menerima maksudnya menerima dengan sepenuhnya ajaran mereka ajaran para rasul karena ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mungkin salah karena berasal dari Allah Subhanahu wa taala wallahu musta'an dan Allah lah tempat kita meminta pertolongan Demikian juga seluruh amal yang tidak dilakukan atau tidak diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka amal tersebut tertolak yang mengatakannya bukan saya yang mengatakannya adalah Nabi Muhammad sallallahu ya. alaihi wasallam beliau bersabda dalam hadis riwayat Imam Muslim ini man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Ini dari Aisyah in radhiyallahu anha, dari Ummul Mukminin isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. oleh Imam Muslim dalam kitab Sahih beliau. Nomor 1718. Ya. Sementara dalam riwayat Imam Bukhari man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Jadi ini saling melengkapi. Barang siapa mengada-adakan dalam urusan kami ini. Urusan Nabi SAW adalah agama ini. Barang siapa membuat ajaran baru dalam agama kami ini. Ya, yang tidak termasuk dalam ajaran kami. Tidak diajar oleh Nabi SAW. Fawaradun. Maka dia tertolak. Yang membuat amalnya tertolak. Yang mengamalkan mengikuti. ambo nak ambu-ambu ya Ustaz. Ambo mengarajuan saya. Ambu, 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 adu, stad, amalnya tertolak berdasarkan hadis Imam Muslim ini. Man amila amalan. Yang mengamalkan suatu amalan yang tidak ada dasarnya. Yang bukan bagian dari urusan kami ini. Fahuwa raddun. Maka dia tertolak. Raddun di sini artinya merdut. Tertolak. Tidak diterima. Makanya para ulama menjelaskan syarat diterimanya amal itu dua. Ikhlas dan ikhlas harus beriman. Orang enggak bisa ikhlas tanpa beriman. Ikhlas karena Allah, tidak menyekutukan Allah, tidak syirik. Kemudian sesuai dengan sunnah Nabi saw. Jadi para ulama mengambil dua syarat ini dari Al Quran dan sunnah, bukan dari pendapat mereka sendiri. Ya. Silakan dicek. Sahih Bukhari sudah banyak yang menjual. Sahih Muslim juga sudah banyak yang menjual. Ada terjemahannya bahkan ada masjid di dalamnya ada Fathul Bari, terjemahan Fathul Bari. Padahal Fathul Bari ini untuk orang awam enggak bisa ini, berat. Ini tingkatan ulama ini karena bahasanya sangat sangat tinggi sekali gitulah. Ya. Karena ada istilah-istilah keilmuan yang harus dipahami oleh oleh para ulama. Ya. Baik. Kemudian Al-Imam Sufyan bin Uyainah rahimahullah mengatakan ان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الميزان الاكبر فعليه تعرض الاشياء على خلقه وسيرته وهديه فما وافقها فهو الحق وما خالفها فهو الباطل نيوت عن salah seorang ulama dari <coughs> Al-Imam Sufyan bin Uyainah rahimahullah mengatakan sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah timbangan terbesar bagi kita. Dalam apa? Pada beliaulah segala sesuatu itu diukur. Diukur akhlak kita dengan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ingin berakhlak mulia, ikuti akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menyelisih akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mulia. Beliau timbangannya. Kemudian perjalanan hidup beliau. Pedoman beliau dalam segala hal, ucapan, perbuatan, keadaan. Kalau ingin menimbang, timbang dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikir kita. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam berzikir? di pagi hari, di sore hari, setelah sholat... Ya. Sebelum makan, sesudah makan, menjelang tidur, bangun tidur. Ya. Dalam segala keadaan. Kita harus timbang. Kalau ingin tahu kita benar atau salah, timbang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kalau menyelisihi, ya, salah. Maka beliau mengatakan famawafaqaha fahuwal haqq. Yang sesuai dengan pedoman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesuai dengan akhlaknya, sesuai dengan ucapan beliau, perbuatan beliau, pedoman beliau, akidah. Kalau ingin mengukur akidah kita, ukur akidah dengan akidah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang sesuai itulah yang hak. Dan yang menyelisihinya fahwal batil, itulah yang batil. Kau tidak peduli siapa saja, gelarnya profesor doktor ya kalau dia menyelisih Nabi sallallahu alaihi wasallam dia salah bisa jadi ada seorang yang tidak tamat SD bekerja sebagai petani tapi dia meneladani Nabi sallallahu alaihi wasallam dia yang benar dia berada di atas kebenaran ini luar biasa ya. maka kalau ingin mengukur, ingin mengetahui kita benar atau tidak, lihat bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ingin melihat bagaimana umat yang mencontoh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan baik, lihat para sahabat. Lihat para para sahabat radhiyallahu anhu majmuhin. Oleh kerana itu Barang siapa yang ingin mensucikan jiwanya Barang siapa yang ingin membersihkan jiwanya Membersihkan dirinya lahir dan batin dia harus berjuang untuk mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia harus meneladani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia harus mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aneh. Ada seorang da'i Dia minum dengan tangan kiri di depan jamaah Dia minum dengan tangan kiri Kemudian ada seorang jamaah yang sudah cukup tua Lebih tua dari da'i ini menegurnya Menanyakan dengan baik Bukankah Nabi SAW Mengajarkan dan mencontohkan dan memerintahkan Agar kita minum dengan tangan kanan dan melarang kita minum dengan tangan kiri karena setan minum dan makan dengan tangan kiri. Bahkan sampai soal sendal saja Nabi Muhammad SAW mengajarkan. Kalau pakai sendal pakai keduanya, enggak boleh pakai satu. Kalau sendal yang satu belum ketemu jangan dipakai, cari dulu baru dipakai kedua. Kalau buka sendal pakai buah copot yang kiri, makai pakai dulu yang kanan. Diajarkan. Apa jawab Samdai? Eh, nak sadu dia ya, ketika diturunkan Ini gengsi. Enggak semua ajaran Nabi itu dituruti katanya. Nah. Ini gengsi. Ya. Ini gengsi. Menghalangi dia dari mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu ajaran siapa yang dia serukan? Kalau dai-nya saja sudah enggak mau mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, makanya wajar umat kita seperti ini. Ada yang bertanya begini, Ustaz. Ini masjid sudah besar. Masjid mewah-mewah. Bagaimana cara mengajak orang ke masjid? Capek kita menyeru sudah diundang, mungkin diundang pakai gulai daging lagi. Ya, makan-makan pasti ramai itu. Ya. Contohnya Idul Adha, tapi ramainya bukan salat, ramai di luar. Diajak di ini, di itu ya. Gimana caranya? Saya bilang satu hal sebenarnya. Akidahnya tanamkan. Kita enggak pernah memperbaiki dari akidah kecuali sedikit orang. Kalau akidah tidak diperbaiki, apa saja ajaran yang kita serukan, kebaikan yang kita serukan enggak akan diterima. Tapi kalau akidah sudah diperbaiki, dia akan mengerjakan apa saja yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Dia akan meninggalkan apa saja yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya tanpa dikerasi. Banyak. Sekarang orang meninggalkan riba, meninggalkan ini, meninggalkan yang haram. Karena ditakut pada Allah SWT. Kenapa? Akidah sudah ditanamkan. Makanya Nabi SAW mengajarkan ini. Contohnya berbicara. Nih. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir. Kenapa iman kepada Allah dan hari akhir? Dua ini. Pertama, yang akan menghisap kita itu Allah SWT. Allah maha mengetahui semua perbuatan kita. Yang terkecil sampai yang besar. Azab Allah sangat pedih. dan akan kita kita akan dihisap pada hari akhir. Kenapa manusia itu seringkali kalau di dunia ini dia berbuat dosa, kemudian dia tidak mendapatkan hukuman di dunia, dia merasa senang. Ya. Dia berdusta, tidak ketahuan dustanya, aman seumur hidup. Dia lupa ada yaumuddin, yaumul hisab. Ini akidah. Kalau ini ditanamkan, ya mungkin kita ketika melakukan sebuah kejahatan, sebuah dusta, sebuah keburukan, ya, maksiat di dunia bebas. Tak ada yang marah. Ya, Tak ada yang tahu. Tapi ingat ada yaumul akhir. Allah Maha mengetahui semua. Nah, kalau orang memiliki akidah yang benar ya Takut kepada Allah Swt. Dia tahu hari akhir semua amal dia akan disingkapkan. Maka dia akan menahan diri dari berkata buruk. Fal yakul khairan au. Ini pentingnya akidah. Nah, kalau kita ingin melihat umat berbondong-bondong ke masjid, perbaiki akidahnya. Kalau kita tidak memperbaiki akidah, mau dibangun masjid ini dari emas permata? Mereka tidak akan datang ke sini untuk solat, tapi untuk foto-foto. Bahkan mungkin pengurus juga sudah masang satpam. Tiadanya kopianya mewah Ya Dan kenyataannya seperti itu. Ada masjid Kubah Mas kalau enggak salah ya. Saya sendiri belum pernah ke sana. Ya? Enggak ada juga hajat ke sana. Solat di sana dengan di sini sama. Kalau di sana enggak ikhlas, ini ikhlas lebih baik di sini. Apalagi sholatnya sambil lihat pagar emasnya Percuma Orang kesana itu apa? Foto-foto Jadi apa caranya? Lihat masjid Nabi Wasallam di zaman beliau ya. Dari pelepah kurma Atapnya Dari batang kurma tiang Lantainya pasir Tanah berpasir Mereka kalau sujud itu nempel banyak di sini. Tapi keutamanya luar biasa. Ya. Maka untuk Masjid syukur ini luar biasa sebenarnya. Ini masjid Berbeda uh, dari beberapa tahun yang lalu. AC, masya Allah, sejuk. Permadani nya harum. Maka tugas kita semuanya. Kita akan diminta pertanggungjawab oleh Allah Swt. Kita memakmurkan masjid atau tidak. Ya. Baik. Jadi harus kita berjuang untuk mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, meneladani Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mencontoh beliau dan harus berhati-hati dan menjauh dari semua ajaran yang dibuat-buat orang. Ya, wirid si fulan lah, wirid fulan lah. Kenapa kita memilih wirid si fulan dan meninggalkan wirid Nabi sallallahu alaihi wasallam? Islam itu mudah. Kalau kita mengikuti sunnah Nabi SAW itu mudah. Mudah. Jangan sampai mengikuti ajaran yang dibuat-buat orang. Jalan-jalan yang dibuat orang. Jalan ke surga itu hanya satu. Ya. Walaupun mereka mengaku ini mensucikan jiwa. Tidak. Aneh. Ada ajaran mengajak pengikutnya bahkan wanita-wanita untuk bermalam di musollanya bermalam di tempatnya padahal suami wanita-wanita itu tinggal di rumahnya ajaran mana yang membuat keluar seorang wanita tanpa suaminya menginap pula di tempat orang lain yang bukan mahramnya ini bukan mensucikan jiwa mengotori jiwa Ajaran mana yang mengajarkan bahwa untuk mensucikan jiwa harus dimandikan oleh gurunya? Bayar satu juta. Bukan ajaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka hati-hati. Ini ada. Saya pernah dialog dengan suami istri di kota Solo ini. Mereka tidak tinggal di sini. Tapi ada saudaranya di sini. Saya diundang oleh saudaranya itu Ustaz tolong ajari ini adik saya dan suaminya karena saya sudah ikut satu ajaran yang menyimpang. Di dialog ternyata memang mereka sangat awam terhadap agama. Untuk mereka mensucikan diri ya, mereka harus mandi. Dan mandinya tidak boleh di sini. Lihat aja ini sudah buatan buatan gurunya. Mandinya harus di Jakarta dan harus suami istri. Berangkatlah rombongan dia waktu itu 50 pasang suami istri. Tiket pulang pergi biaya selama Jakarta tanggung sendiri plus mahar untuk mandi 1 juta per orang. Kata gurunya Allah Subhanahu wa taala ini lihat berdusta atas nama Allah. dosa besar penipu umat dia mengatakan Allah SWT menyuruh kita menyedekahkan harta dari desa ke kota secara akal aja sudah nggak masuk ini. Ya. lebih banyak mana harta di kota atau di desa di kota di desa lebih butuh Masa orang miskin-miskin di desa ini bawa harta ke kota? Mereka dia ambil ajaran dia potong ayat sebentar kita jelas dari dialog itu dia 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 potong ayat gurunya ni potong ayat ya ahadakum biwarikikum biwarikum hadhi ilal madinati itu saja dari tengah diambil dipotong pula di tengah kisah ashabul kahfi Maka utuslah salah seorang dari kalian Ashabul Kahfi kan tujuh orang Ketika mereka bangun Ya mereka ingin tahu Sudah berapa lama kita tidur di sini Ya Kemudian mereka lapar Maka disuruh untuk cari tahu keluar Sambil cari makan Faba'athu ahadakum Utus seseorang dari kalian Dengan uang perak kalian ini Kemana? Ilal Madinah Ke kota katanya Itu aja ayat ambilnya. Artinya dia mengatakan, "Ah ini perintah Allah. Kita disuruh bersedekah ke kota. Sedekahnya ke dia saja. nggak boleh ke yang lain." Ya. Ajaran yang mengada-adakan, ya. Ini sebenarnya ini semuanya ujungnya. Ujung-ujungnya ini. Lihat aja yang di sekitar kota Solo, Kabupaten Solo. Ujung-ujungnya ini fulus dunia. menipu orang-orang yang awam tentang Islam menjual ampunan menjual pensucian jiwa ini dia. ada pula ya yang menghimpun dana 200 juta untuk membuat kotak penyimpan rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa yang mengajarkan kita untuk membuat kotak senilai 200 juta dan siapa yang menjamin itu rambut asli Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Ini kok banyak sekali. Di sana ada rambut Nabi, di sini ada rambut Nabi, di sana ada rambut Nabi. Semua mengaku rambut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini jelas dustanya. Kotak penyimpanan rambut 200 juta. Sedangkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam saja utuh beliau hidup rumah beliau saja kecil. Untuk simpan badan beliau itu Beliau sallallahu alaihi wasallam tidur di rumah yang sangat kecil bahkan saking sempitnya ketika beliau salat malam. Beliau harus menggeser kaki istri beliau. Kecilnya kamar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dusta atas nama Allah dan Rasulnya Memperalat orang-orang yang awam. Makanya kalau ingin selamat tinggal ikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kitab-kitab hadis sekarang banyak dakwah-dakwah -da yang mengajak kepada tauhid dan mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan pemahaman para sahabat radhiyallahu anhum ajmain sangat banyak. Sangat mudah bagi kita. Jangan sampai tertipu merasa jiwa telah suci padahal semakin kotor karena mengikuti para penipu. Wal a'udzubillah. Demikian waktu kita sudah habis ya. Alhamdulillah. Pas juga telah habis. Mohon maaf atas kekurangan. Semoga Allah memberi kita hidayah untuk mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam rangka mensucikan jiwa. Barakallahu li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.